Buang ke sono, Le. Le, buang ke sono. Oh, buang. Oh, ya, buang. Takut kali pada ini ada yang bisa. Ya Nabi bisa. Bentar. Terus. Gombrang-gombreng di kampung orang. Kamu nggak tahu nih ada acara. Oh, jadi ada acara. Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagarnya besi, tiangnya besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat sini kudu permisi. Oh, jadi kudu permisi. Iya. Emang orang tua ibarat keramat kalau ngomong jangan nyakitin hati. Maksudnya? Gua datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang. Wow. Ayo, Bang, diterima dengan terima itu soal gampang, Bang. Sekarang biji kenari, Bang, kalau lu makan biji kenari jangan lupa. Ya. Hai, biji enggak? Sama biji-bijinya. Jadi gua mau tanya nih, siapa yang larang gua masuk? Gua lagi bawa pengajian. Kalau lu mau masuk, nih. Ada syarat-syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Lu pada jalan-jalan kecepatan. Jangan lupa makan ketan pria di Karawaci. Oh, di Karawaci. Ini Bang Haji baru pulang dari tanah suci. Oh, jadi baru pulang dari tanah suci. Iya. Agak bakalan mundur. Oh, jadi lu berpekerah. Ada syaratnya, Bang. Lu mau tahu syaratnya, Bang? Ya. Bang, kuda lumping dari Tangerang ke Depin Mate nyari menantu. Pasang lumping lu terang-terang nih, hadepin dulu nih, palang pintu. Gua Ayo, Mundur dong, kena sikut lagi. Nah, hadepin. Ayo, Oh, lihat dong. Main tanya. Oh. Udah. Gimana, Bang? Hah? Pulang lu sono. Gue sembarangan. Bang, kalau kata abang makan sate ditusuk pepes peda enak rasanya. Maksudnya? Kalau emang rombongan gue boleh nggak boleh masuk nih, ada gue punya palang dadanya. Oh, ini Bang. Ayo deh, kebuk. Ayo, itu baru kecil nih. Lu tunjukin kemaluan lu. Kemaluan. Ayo, masuk. Siapa yang larang lu masuk? Oh, jadi abang yang larang saya masuk. Iya, ntar dulu, Bang. Ini ada jawabannya kampung ini. Oh, Kata Bang Haji Al baru pulang. Jadi abang pengen tahu kemampuan saya sebagai pengawal bos Al nih. Boleh kita pengen tahu. Bang. Mundur. Ayo, udah mundur dari saya aja, Pak. Tunggu. Jadi bagaimana bang? Gua masih ada jago yang kedua. Pantun lu. Udah. Oh, angkat. Di tempat pemancingan. Lu bang, lu gak punya orang tapi gak keker. Lu bawa orang buat kajian. Bang, paling enak makan gado-gado. Enak gua puterin. Lu jangan paling jago. Bergerak gua ketutin. Ketutin. Bapaknya kalah. Bapaknya kalah. Kabarin aja. Nih jawarannya. Udah. Jadi bagaimana bang? Buset jawara gua lu kalah. Ampun. Iya, tahu. Mulutnya mau sedang kebakar. Bang, saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.